Batadraba Lok Nirman Bibhagor Kupula Soru Kenedore Jatayator Namot Raize Bhog Korise Jomor Jatona Prapto Obhijog Onusori Bosor Bosor Dhori Nirmanor Obhabot Pukhuri Nirman Hoise Gor Kaptani Pothot Ei Loi Kan Khar Nai Janoprotinidhi Logote Batadraba Gor Kaptani Poth Uphongmondolor Pukhurir Pare Pare Ekathu Panire Kenedore Par Hoise Chatro Chatri Totha Pothosari Hokol Ei Drishyo Nogaon Bhuragaon Gor Kaptani Pothor Paraha Hati Juzua Alitangoni Hongjogi Eti Guruttopurno Gor Kaptani Poth Brihottor Onsol Look Hokolor Jatayator Logote, Saprosati Hokolor Bidaloja Mul Gorkaptani Potswar and a Durabos Tarbabe, Digodin Dori Raija Jatayator Nabot Harahastir Hon Mukin Huise. Asak Borokunote Pukuri Hodri Hoipore Homogro Potswa. Sorkar Dota Hongslista Bibhage, he grave Mul Potswa Punor Nirman Kori, Jatayator Captor Husal Kori to Libul Raija Tabizon, I say. Dutinima Kunkun is called Pahatami? Zamuri and Gals High School. এনেকে অহাজত সুবিধা হৈ আছে তোমালোকৰ হৈ আছে সরকারটো এতিয়া প্ৰায় 2-3 বছৰ আগৰ পৰা এনেকা হৈ আছে ৰাস্তাটো নকৰে নেকি নাই এই ৰাস্তাটো নকৰে চাওক এতিয়া আমাৰ এনেকা লুৰা চালি বিলাকে স্কুল যোৱা বন্ধ হৈ আছে যাব নোৱাৰে কেই সাইকেল লৈ এতিয়া 5টা 6টা স্কুলৰ লুৰা চালি ইয়াৰ যায় হ্যাঁ এতিয়া এনেকা হৈ গ'ল আমাৰ মানে একেবাৰে উপায় নাই কে হৈ গৈছে ছোৱালীবিলাকৰ ইমান অশান্তি হৈ আছে আমাৰ এইটো ৰাস্তাৰ কাৰণে আমাৰ ৰাস্তাটো চৰকাৰে বনাই নিদে এতিয়া কি কৰা যায় পাব্লিকেও আমাৰ ইয়াত সব গৰীব চিনি মানুহ দুখীয়া মানুহ এতিয়া দিব নোৱাৰে হাতৰ পাওঁ পিজাবি নিনিলেতো আমি পেচিটো নকব পাৰি এতিয়া পেচিটো নপোৱা অকণমান হৈ পাবলৈহেঁতেন এতিয়া সেইটো আমি নেপাওঁ পি ডাব্লিউ কাৰণে এতিয়া আমাক সরকারে এনেকা অশান্তি দি আছে আসলে পিডব্লিউ ডি একটু খবর নলয় নি এতিয়া পিডব্লিউ আমার ইয়াত খবরই নলয় পটদ্রার পড়া জুয়েল উদ্দিনের রিপোর্ট অসম আদিত্য।